Nongma numidang ama Nitin akiba wari ama parami. Wari adu Nancy Kobi nupi amagini. California gi Elfin Foresta mangkibi numit kharani gi tungda asiba hakchang oina turel mapal amada sina pangki. Mahak kamdongna kamaina sikibano haibadu ngashi phawba kanamatana khangdri. Adubu nungdangi matamda misingna mahakse hek ui haini. Kanagumba kharadi mahakpu thengnabashu yawe. Mahakse ising yamna ki ising chaishilabadi mahak chenkini. Wari adu paringe chiraktuda Nitin gi fonda message ama laklami. Message adu Elfin Foresta tour ama chatpagini. Message adu paraba matung Nitinna magi mamanaba Mohanda phone torami. Tour adu magi mamanabada chatminashi haiduna themduna yahlami. Numit kharanigi tungda makhoi Elfin Forest yorami. Umang adu ki matik phazai yenglu kudingda mifam hongba ngamlamde. Koiba yaba yengluraba matung makhoi ani yam warami. Matamduda Nitinna mi leinadraba yum ama urami. Makhoiga lakminaba marupsingda taklamdana makhoi ani yumduda changlaklami. Yum adu mi leinadrabanara yam phibam sokle. Adubu makhoi anina yengduna mathak lomda karaklami. Matam aduda khanghaudana nupi ama leptuna leirami. Khangboi lakboi Nitinna maming hanglubada ngaihak tumina leiraga haipethang noklaga Nancy kawi hairaki. Nupi aduna yam koidana Kekulotpi sanasi hairaki. Karisu khanthaba tawdana makhoi ani yarami. Nupi aduna ai mangage nakhoi ani lolo hairaki. Sum sanabada numita kibasu khanghauramdre. Nitinna numishu taramle basu chatlamnani kamai tawne. Tanjaduda nupi adu magi manakta tapna changsilaklami. Nitinna oh nangna ai hana phongabore ai amu mango hairo hangbada nupi adu timina leplami. Ngaihak leiraga nupidu shapam khaji honglaklami. Nitin haujiktada bhab tarai. Ngasaidagi maga leiriba nupi asi atei kanasu nate. Mana lairikta thengnakiba Nancy aduni. Nupi adu sapam kaina Nitinbu setuna charagi matagum changsilagi. Matamduda mana ngarang lairikta thengnakiba ising yamki haibadu ningsinglaki. Magi begtagi ising bottle du laukthokduna chaisinki khanghaudi. Nupi adu mangkhre. Mana magi marup Mohanbu thiraklami. Thiba yaba thiri phangba kouba leitre. Kaina thangda yum adugi iroi loiba matonda matomta leptuna leirami. Mana marup Mohan haina kaurei. Mohan akiba saktam amaga loinana Nitingi naktamna paishalaga Nitinbu yam kanna ilaki. Nitin laimaida sittuna dolandugi mataida tarami. Nitin shoklabasu sokna haugatuna ngasai tawkiba adugum magi begtagi ising bottle lautoktuna chaishalami. Matamduda Mohansu gyan taraktuna mabani mafamdudagi nanthoklaki.